بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 75-гӀа суннат ду шайх РагӀиб Сиржанис хьадалош кху жайни чохь. سنة تحري ساعة الإجابة يوم الجمعة. ПӀераскан дийнахьа Дала доӀана жоп луш долу сахьт дуй, и сахьт лардар суннат дуьйцу кху. أعظم أيام الأسبوع иза يوم الجمعة ду боху. Уггар кӀиран чохьа сийлахь деза долуш долу де, иза рузбан де ду боху. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис даладо, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة». Уггар гӀоле шена тӀехь малх гучубаьлла долуш долу де, иза пӀераскан де ду боху, рузбан де. «فيه خلق آدم», цу чохь Адам кхоьллина, «وفيه أدخل الجنة», цу чохь оцу пӀераскан дийнахь и ялсамани чу а вахийтина, «وفيه أخرج منها», аьлла. Оцу дийнахь чохь цу чуьра ара а ваьккхина иза. ТӀаккха Дала, субхьанаху ва таӀала, и де дина боху, «يوما فريدا», къаьстина ша де ду и боху, юкъадаьккхина цо, «يعود فيه المؤمن إلى ربه». Бусулба стаг, Делах тешаш волу стаг оцу дийнахь чохь шен Деле верзар волуш де дина цунах боху. ТӀаккха оцу дийнахь чохь цо кхочушдийр долуш, дӀадахана долу кӀиран чохь шена тӀехдаьлла дисина долу диканаш дуй. ТӀаккха «فكثف فيه من الواجبات» боху. Оцу дийнахь чохь тӀедехкина долу важибаш уьш дукха дина боху, «والسنن», суннаташ, «ما يرفع من درجات المؤمن». Муъмин волу стеган даржанаш хьаладогӀур долуш долу хӀума, уьш оцу чохь гулдина боху цо. ТӀаккха шен диканашехь сов вер и волуш. Цул совнаха муъмин волу стагана Дала, субхьанаху ва таӀала, оцу дийнахь «ساعة إجابة» делла боху. Жоп лур долуш долу сахьт дуй, цхьа хан ю-кх иза. ТӀаккха сахьт аьлча хьалха лууш дерг и вай хӀинцалера 60 минут хилла яц, аса хенахь сахьташ хилла а ма дац и. Цунах лууш дерг цхьана заманан юкъаметтиг ю. «إذا سأل العبد فيها الله أجابه». АллахӀ Деле оцу лайно, оцу сахьт чохь Деле дегӀахь, Дала цунна жоп лур долуш. ТӀаккха Абу ХӀурайрас дийцина хьадис даладо, «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر يوم الجمعة». И рузбан де хьахийра цо боху. «فقال», элира цо тӀаккха: «فيه ساعة». Цу чохь сахьт ду, «لا يوافقها عبد مسلم». Оцу сахьте, оцу сахьт чохь нисвелла дӀахӀуттур ма вац бусулба волуш волу лай, ай, оцу заман тӀе нисвелча и. «وهو قائم يصلي». И дӀахӀоьттина ламаз деш волуш, «يسأل الله تعالى شيئا». АллахӀ Деле цо цхьа хӀума доьхуш долуш, «إلا أعطاه إياه», Дала цуьнан и деллий бен. Ай, и Дала билгалдина долуш долу оцу сахьт чохь нагахь хьо нисвелла ахь Деле цхьа хӀума дегӀахь, и ахь дехнарг АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хьуна лур ду боху. Амин. ТӀаккха Ӏеламнаха оцу хьокъехь цхьацца дешнаш баьхна, хӀокху хенан дай, эцу хенан дай бохуш, кеп-кепара дешнаш ду. Делахь и сахьташ билгалдарехь дуьйна, цу хьокъехь деана долу хьадисаш дуй, бух болуш даьхкина долу хьадисаш юкъа хьаьжча, Ибнул Къаййимас ма-далладара, «أرجح هذه الأقوال قولان», аьлла цо. Оцарах туьйлуш долу дош, уггар шен далилашкахь чӀогӀа долуш долу дош боху маьӀна ду-кх цуьнан. Ши дош ду боху. Уьш Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьокъехь сецна даьхкина хилла долу хьадисаш чулаьцна и шиъ боху. «أحدهما أرجح من الآخر», царах цхьаъ вукхул чӀогӀа дуй те аьлла долуш. ТӀаккха Абу Бурда ибн Аби Муса ал-АшӀари бохуш сахьабичо, Дела реза хила цунна, аьлла: «قال لي عبد الله بن عمر». Шега элира Ӏабдуллахь ибн Ӏумарс, Дела реза хила цаьршинна: «أسمعت أباك يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في شأن ساعة الجمعة؟» аьлла цо цуьнга. Хьуна хезний хьайн дас хабар дуьйцуш, къамел деш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, пӀераскан денахь оцу долуш долу сахьт хьокъехь хӀумма дуьйцуш, цо и хабар дуьйцуш хезний хьуна аьлла хаьттира боху. قال, тӀаккха цо элира, قلت: نعم, хезна шена аьлла. سمعته يقول, шена хезира цо олуш, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Ай, шен дас элира боху, шена хезира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш: هي ما بين أن يجلس الإمام إلى أن تقضى الصلاة. Иза, и сахьт, мича хенахь юкъахь ду аьлча, имам охьахиъча, ламаз дина даллалц йолу хан юй, оцу ханна юкъахь ду аьлла элира боху цо. Ламаз чекхдаллалц, ай, лууш дерг, рузбан ламаз ду-кх. ТӀаккха шолгӀа дош, и дуьххьарлерниг оцу хьадис тӀе тевжина аьлла ду, шолгӀаниг, أنها بعد العصر, малхбуза ламаз хан юй, и хиллачул тӀехьа ду и аьлла. وهذا أرجح القولين. Оцу шина дашах чӀогӀа дерг и ду боху, тоьлуш дерг и ду боху. وهو قول عبد الله بن سلام. Ӏабдуллах ибн Салам бохуш волу элчан асхьабех верг ву иза, цо аьлла и боху. Абу ХӀурайрас аьлла и боху. Имам Ахьмада дийцина ду иза, иштта уьш боцучара, кхечара аьлла ду и боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь деана ду, يوم الجمعة, и рузбан де дуй, 12 ساعة, 12 сахьт ду иза. لا يوجد فيها عبد مسلم. Оцу 12 сахьтан чохь бусулба лай хир ма вац хьуна боху. يسأل الله شيئا, АллахӀ Деле цхьа хӀума доьхуш, إلا آتاه إياه, Дала цуьнан и деллий бен. ТӀаккха пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: فالتمسوها, илтамис бохуш дерг, ахьа лардойла иза боху маьӀна ду-кх, оцу хенахь и лаца гӀортийла хьо, аьлча муха хир дара? فالتمسوها, тӀаккха шу и лаца гӀортийла, آخر ساعة بعد العصر, тӀаьххьара долуш долу сахьт, малхбуза хан хиллачул тӀехьа. Малхбуза ламаза хан хиллачул тӀаьхьа, маьркӀажа хан хилла йолуш йолу тӀаьххьара хан юй, оцу хенан чохь лаца гӀортийла шу и аьлла. Кхин хьадис ду, روى سعيد بن منصور. И СаӀид ибн Мансур бохучо дийцира боху, في سننه عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أن أناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар асхьабех болу цхьаболу нах, уьш асхьабаш, то есть, اجتمعوا فتذاكروا боху. ВовшахӀ а кхетта, цара хьахийра боху вовшашлахь, الساعة التي في الجمعة. Оцу пӀераскан дийнахь долуш долу и сахьт хьахийра цара боху вовше. Элчано, Ӏалайхиссалам, шена чохь жоп луш ду аьлла долу сахьт. فتفرقوا боху. ТӀаккха уьш дӀасакъаьстира боху, шаьш гулбеллачуьра. ولم يختلفوا أنها آخر ساعة من يوم الجمعة. ТӀаккха уьш вовше хилпало йолуш бацара хьуна боху. Шайн дешнашкахь, шайн барт хиларехь къовсабелла бацара уьш, и тӀаьххьара сахьт ду-кх аьлла. Оцу пӀераскан дийнан тӀаьххьара сахьт ду и аьлла, цу тӀехь барт хилира церан боху боху. ТӀаккха Ӏеламнаха и толош олуш долу дош изий ду. ТӀаккха малхбуза хан хиллачул тӀехьа маьркӀажа хан хилале, и хан юккъехула еккъа шолгӀа хан юй, оцу шолгӀачу хенан чохь къаьсттина дуьхьал лардан деза-кх и тӀаккха. ТӀаккха и къайладаккхар маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, Дала субхьанаху ва таӀала стаг оцу денахь, бусулба стаг оцу денахь, АллахӀ Деле алсам доьхуш хилийтархьама, и сутара ван, оцунна тӀе и валош, Цуьнга оцу дийнахь шен Деле воьрзуш, Деле доьхуш, цуьнга алсам хан яккхийта, и Деле воьрзуш доӀа деш, цуьнга алсам хан яккхийтархьама къайладаьккхина а ду боху иза. ТӀаккха къаьстина йолу хенахь цо къахьега, алсам къахьоьгур долу хан тӀаккха, и вай ма-аллара, малхбузал тӀехьа маьркӀажан хилле долуш долу тӀаьххьара сахьтана чохь, и шен доӀан тӀехь алсам само йийр ю-кх цо тӀаккха, Деле дехарехь, Дела хьахорехь. Дала субхьанаху ва таӀала оцу рузбан дийнахь оцу хенан чу нислочарах, доӀа дечарах, и доӀа диша жоп лучарах хилийтойла вай. «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла Дала, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.